Yawng a matu ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga, tsawra ai, hkungga ai nu wa hpunau ni yawng hpang de, Luka ginwang a ganghkau hku nna asak hkrung ai Karai Kasang a mungga shadu lu ai majaw, ndang tsun hkra kabu chyeju shakawn nngai law. Ngwipyaw ai chyeju manap rai u ga. Ngwipyaw ai chyeju manap hta kamsham myit marai shajat let hkawm nga ga, ngu ai ga baw hta e lakap nna, lawu de na mungga chyum daw ni hte e n-gun la sa wa ga. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14 kaji 6 hta, Yesu gaw, "Lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai," nga ai. Ndai chyum daw hta, langai, lam shing n rai, lam woi wa. Anhte mungkan masha yawng gaw, tinang tinang hte seng ai hkrun lam hta e hkawm nga ga ai re. Hkawm sa taw ai bu hkawm masha ni rai nga ga ai. N bung ai prat hkrun lam hpe e hkawm sa nga timung, pandung gaw langai sha rai nga ga ai. Dai hte maren, Yaku mung, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 28 hta e, kalang mung shi n hkawm sa yu ai shara, katsa Laban nga ai Padan Aram de e hkrun lam hkawm sa ai. Hkrun lam hkawm sa ai a yaw shada lam gaw, kaji daju Abraham hpe e Karai Kasang jaw da ai ga sadi dik tup wa na lam rai nga ai. Yaku gaw kawa Isak hte e kanu Rebeka a ga madat let hkawm sa ai. Hkanan num la lu na n rai, mayu 10 sha la na matu hkrun lam hkawm sa ai re. Hkrun lam hta e shi hkrai re ai nga nna hkawm sa ai rai timung, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 28 kaji 15 hta, "Yu u, ngai nang hte rau rai nga nngai, nang hkawm sa wa ai lam shagu de ngai hkan pau nga na ring ngai. Ndai mung de ngai nang hpe bai woi wa na de ai, nang hte ngai shaka da ai ga n tup tup gaw, ngai nang hpe kau da na n rai," nga nna, Karai Kasang kaw na mungga, ga sadi, shana yup mang kaw e shi mu ai. Karai Kasang shi hte rau nga nga ai ngu ai lam hpe e hkam sha lu ai, kabu gara chyeju hkam la lu ai. Israela amyu masha ni a asak hkrung lam hta mung, Egutu mung kaw nna Mawshe woi awn ai hkrun lam galu hkawm sa ni rai ma ai. Yawshu a aten ahkying hta mung, Karai Kasang a ga sadi Hkanan mung de hkawm sa ai lam anhte mu lu ai. Ning re ten hta, kyindut shoi chyum shoi rang law law a kata kaw e rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat let shanhte Karai Kasang a lam woi ai hta e hkawm sa hpe anhte mu lu ai, awng dang ai chyeju hkam la lu hpe mu lu ai re. Hebre daw kaba 10 kaji 19 kaw na 20 hta gaw, Madu Yesu gaw anhte hpe e lam nnan waw ya ai wa re ai. Dai gaw ahkrung nga ai de e woi wa ai. Dai gaw hkrung ai lam re ai. Chyoi pra ai sai hte waw ya ai lam re ai. Shi gaw kangka ai lam woi wa re ai hpe e anhte chyum mungga hta e mu lu ai. Dai Madu lajang ya ai lam hku anhte hkawm nga ga, shim lam nga ai lam, ngwipyaw ai, awng dang ai de woi shadu ai lam re. Lahkawng hku nna tengman ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 1 kaji 14 hta, dai mungga gaw masha a hkum shan dagraw la nna, chyeju hte tengman ai hpring let, anhte hta nga nga yu sai rai nna, Kawa hta na kasha shingtai a hpung shingkang hpe mu lu sagaw ai. Shinggyim masha anhte ni gaw, tinang she manang wa hpe e masu ga tsun chye timung, tinang gaw tengman ai ga she ra ai, tengman ai lam hpe she ra sharawng ai ni hkrai rai nga ai. Tengman ai lam hpe jaw ya lu ai wa gaw, n tengman ai masu magaw chye ai anhte ni hpe e Karai Kasang a man e tengman ai ni re nga nna hkam hkam ya na matu, masha hkum shan dagraw la nna, dai ni du hkra, anhte hte nga nga ai Emanuela Karai rai nga ai. Shi waw ya ai lam hta hkawm sa nga ga, shi madun dan ai, shi sharin ya ai tengman ai lam hpe sharin hkam la ga, 2023 ning hta anhte hkam la ai hta grau nna, 2024 ning hta mung grau grau nna sharin hkam la let e, anhte tengman ai lam hpe e, tsam mari shakut let prat hkrun lam hta e hkawm sa nga ga. Yawhan daw kaba 8 kaji 32 hta Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe e, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe e shalawt dat na ra ai, nga tsun ai. Satan a maw mawn ai, masu magaw, hkalem hkalau hpring ai mungkan hkrun lam, yubak ningsing hkrun lam kaw nna, lawt lu ai ni anhte tai ga. Lawt lu let, kaga wa hpe mung lawt ai lam de madun lu ai ni tai nga ga law. Masum, asak, si ai hte hkrung ai hpe e lata la u nga yang, anhte yawng gaw hkrung ai hpe sha lata la na rai ga ai. Si ai hte hkrung ai ngu ai hpe e masat ya gaw asak rai nga ai. Asak naw rawng nga ai wa hpe gaw hkrung nga ai wa ngu na rai. Asak n rawng sai wa hpe gaw si sai ngu na rai nga ai. Yawhan daw kaba 1 kaji 4 kaw na 5 hta, shi hta asak daju rai nga ai. Dai asak gaw masha ni a nhtoi rai nga ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe n chye hkap la wu ai, nga ai re. 2024 ning ngu ai hkrun lam hta hkawm sa wa ai, anhte langai hkrai adum sha rai nga ga. Hkrung ai lam hpe ra ai ni rai nga ninglen, si ai lam de hkawm ai ni n rai na matu grai sadi ra nga ga ai. Hkrung nga ninglen, si taw ai ni n rai na matu mung, anhte dum ra nga ga ai. Asak daju hkye la Madu hte rau sha hkawm sa nga ga law. Yawhan daw kaba 10 kaji 10 kaw na 11 hta, ngai chyawm gaw sagu ni a asak hkrung lu na hte n hpaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa ring ngai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nngai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu tinang a asak nawng ya kau lu ai, nga ai. Dai hte maren, anhte a matu nawng ya ai asak madu anhte lu ga ai re. Yawhan daw kaba 11 kaji 25 kaw na 26 hta gaw, Madu Yesu Hkristu hpa tsun a ta? Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai, nga ai re. Bai nna, Yawhan daw kaba 11 kaji 26 jahtum daw de Yesu a ahkyak ai ga san langai mi lawm nga ai. Ga ndai hpe nang kam n ni, nga ai ga san re. Chyum laika kaw gaw, si mat sai Lazaru a kana, Marhta hpe san ai re. Yawhan daw kaba 11 kaji 27 hta Marhta a mahtai gaw, Rai sa, Madu e, nang gaw ndai mungkan ga de du sa ai Hkristu ngu ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai hpe ngai kam nga nngai, nga Madu Yesu hpe e mahtai jaw ai, htan ai re. Bai na, Mahte daw kaba 16 kaji 15 hta sape ni hpe e Yesu san ai ga san hpe mung anhte mu lu nga ai. Nanhte mahtang ngai hpe kadai wa rai nga ai, nga nga myit ta? Nga ai ga san re ai. Shaloi, Mahte daw kaba 16 kaji 16 hta e Simun Petru htai ai gaw, Nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai, nga nna mahtai jaw ai, htan ai re. Anhte gaw kaning ngu ai mahtai jaw lu na ga ni? Ahkrung nga ai Madu a mungga hta kamsham let, hkrung ai de woi sa ai sagu rem wa kaja woi ai lam hku hkawm sa nga ga. Anhte a makam masham gaw ahkrung nga ai makam masham, magam bungli lawm ai makam masham rai nga nna, asi si lu na matu, Petru gaw Roma htawng kata kaw e rawng nga ninglen ning nga htet da ai re. 2 Petru daw kaba 1 kaji 5 kaw na 8 hpe hti nna mungga hpe e hpungdim na nngai. Dai re ai majaw, nanhte mung tintin larau ladau rai nga let, nanhte a kamsham ai myit hta san seng ai marai a shajat nga mu. San seng ai marai hta chye chyang ai, chye chyang ai hta koi gam ai, koi gam ai hta shakut sharang ai, shakut sharang ai hta tara hkungga ai, tara hkungga ai hta hpunau hpe tsawra ai, hpunau hpe tsawra ai hta n gaw n wai ai myit a shajat nga mu. Kaning rai nme law, dai hte gaw nanhte hta e rawng nga nna, law htam wa myit yang gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a chye chyang ai lam hta, nanhte kaman lila rai nga ai hte, asi n si lu na myit dai n rai, nga da ai re. Asi si ai makam masham hte hkawm sa nna, Madu a hpung shingkang shadan shapraw ai 2024 ning hkrun lam rai nga u ga law, ngu nna asak hkrung ai Karai Kasang a mungga n-gun jaw dat nngai law. Yawng a ntsa e, shaning nnan a Madu, shaning dingsa a Madu, yawng yawng a asak daju rai nga ai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw ai simsa ai kabu gara ai chyeju gaw tutnawng e rau rai nga u ga. Chyeju kaba sai.